Saib tsoom phooj ywg, tus no ces nws tsis yog daim nuav. Nyob zoo na, hmo no kuv rov qab tuaj cuab ntses dua ib thiab na. Rov qab tuaj cuab dua. Nyob toj siab no ces tsis muaj zaub noj li, ces yuav tau nrhiav ntawm qav ntawm ntses tej li tau zaub noj xwb. Nej rov qab saib seb hmo no cuab puas mag. Mus ncaws npoov los dub dub ces hmo no tuaj dub na, hmo no tsis tuaj ntxov li no. Txoj qis ces tsab tsis txiav txiav hluas rau siab ntsis. Cuab nuv ces cuab yooj yim li no xwb na tsoom phooj ywg, nej saib kuv cuab, muab tus pas mus kho li no ces kis txoj hlua tso nyob no xwb na, choj cua nab tas ces tso nyob no. Ces ntses toj toj ces nws chua ces dai ces los maj ces daws, tsis maj ces kho cua nab zoo zoo xwb. Muaj tsab tsis heev, nyob ib co tsab tsis no, yog tso qis qis hauv qab pas no ces cov tsab tsis nws tuaj txiav nuv heev, noj cua nab ces nws txiav nuv pov tseg tas. Tsum tso kom siab zog nyob no kom txhob tiv qab pas. Tam no suav ntses xwb ces muaj lub no tas na. Lub no pom no, lub no ces tej tau, ces ib co dab ces nws tig nkoov no, yuav kom tig loj ces tej na. Nthuav zus nthuav zus tuaj, nthuav cov teeb nthuav nthuav nyob no mas tas pom kev lawm. Yuav tas kom nkoov los tau, yuav tas kom nthuav los tau. Txoj no mas teb ib tug, txoj mas teb ib tug. Cov ntses me me xwb os. Cov ntses me me xwb. Ib txoj nyob no ne, ces cuab rau tej dej ntim ntim no, nti nti xws li mas. Tau ib tug no, yog peb hu ntses qav no na. Cov no mas, mas nti nrov nplig no. Cov ntses kwj thawj ne, hmo es kuj tso tso, peb ntses kwj thawj. Hmo tau ib tug nkaus xwb, hmo no tau ib tug no. Ces ib pliag mus seb puas tau na. Qhov suav thaj lwm xwb ces tau ob peb tug, peb tug ntawm no. No tus tim ko, cov peb hu kwj thawj ne, kwj thawj. Cov no mas tom nuv zoo tshaj plaws, qhov ncauj loj na, cov nuv no mas tom zoo tshaj plaws li. Yog nej nyob rau qhov twg yog tias muaj no lawm nej xyaum tso nuv ib yam kuv tso no ces yeej tau xwb. Nej pom qhov no, tau ib tug no, ho kuv teeb tso. Cov phooj ywg, yog nej xav yos hav zoov hav dej ces yuav tsum tau yuav cov teeb zoo li kuv lub na, muaj sij hawm kuv mam muab tso zoo zoo rau kom nej pom. Ces peb tas cov kom ib xwb ces nws cig nyiaj xwb ces koj mus hmo ntuj ces nws tau plaj nws tsis tshua pom koj. Cov no cig nyiaj ces koj mus ces yuav pom los no. Yooj yim tshaj plaws, koj cia li mus tso nuv ces thaum ntxov ces tsis paub tso ces yus cia li mus nqa ej tus qhaub nuv xwb ces mus zaum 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 thiaj tsam tau, tau ib ob tug tsis tau ces yeej tsis tau na, ces cia sab mus li. Thaum no ces mus tso pas li no xwb ces koj yeej mus suav meem suav mag ces daws tsis mag ces kho cua nab tej xwb ces yooj yim tshaj plaws na, tsis khwv zog na. Saib ne, tom no twb mag ib tug ne, tsis txaus ntseeg kiag li. Ces kuv muab rau nej saib os, cov ntses no tos nws mag hnub yooj yooj yim, nws zoo tsam dim thiab mas txaj muag thiab. Cov ntses no ces tsis tshua dim li, vim li cas nws tsis dim? Nws ob qhov ncauj loj ces nws loj loj li no na, cov ntses qhov ncauj loj loj no ces nws tom no ces nws npuab nkaus npuab nkaus hauv ces nws daig zoo zoo li no, daig ces nws yeej tsis dim yooj yim li na. Tso cov nub no ces cov tsab tsis no tom heev, mag ntses los tom noj li no, tsis mag ntses los nws tom cua nab hab nws txiav cov hlua no tu ces yeej poob nub tas xwb na. Yog nej leej twg nyob teb chaws nej xav cuab li kuv no los nej yuav tsum tso kom siab siab saum nplaim dej es kom nws txhob txiav tau. Yog nws txiav tsis tau cua nab ces mag ntses ces ntses cab tim tej ces nws mus noj li tus no xwb na. Cov no mas cov ib tug pib thaj. Tus no loj me ntsis thiab. Pib thaj ces luaj no ces cov loj me ntsis, cov loj dua no ces muaj cov loj dua. Kuv txhos tsis lub kem zeb no tab sis mas ib tsis zoo ces nws cab puag tim no mus dag ces tim no. Ces kuv tuaj mus npo es kuv tsis thaij rau peb xauj ne, kuv tso ntsis rau peb xauj ne kom peb paub tias cov ntses kwv thaij ces zoo li no ne. Tsis paub nyob lwm teb chaws lawv hu li cas. Ntses kwv thaij ces qhov ncauj loj li no, qhov ncauj loj thab kaus nuv me me li no xwb. Ces yeej daig zoo tshaj plaws li ne, tsuas yog nws tom xwb ces yeej daig zoo tshaj plaws li. Ncauj loj heev. Tus no ces tsis yog daig nuv na, tus no ces kuv pom nws noj cov nab tas no ces kuv xauj ces nyob hauv qab pag ces kuv nuv ces kuv tsis thaij rau peb xauj. Ces kuv ntiag tau los kuv mam thaij na. Tus no ntses nab, ntses nab tus no loj dua tus hmo kuv thaij kuv tias ib tug ntses txawv txawv na. Cov no yog cov neeg tsis tau paub mas, yog leej twg tsis paub mas ntes tau nuv tau mas tuav nkaus mas, ui, nrhob tes mas sab tshaj plaws ne. Rau qhov tias nws ntses nco qaum no ces nws muaj ib co koob, ib co koob, ces chob heev. Tus no ntshe muaj 50 feem li ne. Hmo no cuab tau npaum no na. Kuj tom kawg thiab tab sis ntuj los nag ces xob quaj ntuj los nag ces kuj cia li los lawm ces tau npaum no xwb ne tsoom phooj ywg ne. Yog nej leej twg nyiam no los saib kev yuav noj tsheb noj tsheb haus hab tsuag li kuv no los nej ho đăng ký kênh caum kuv pab thiab ne. Kuv ces yog hav zoov hav tsuag khwv dej li ntawd.